먹고 있죠. ត្រួតពិនិត្យប្រកាសតកិច្ចសហការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរឿននឹងបន្តស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្សីជុករិនហើយនឹងមានត្រៀមបំរុងទុកនៅសក្សីធីធីWU ឡានជីលោកដាវអន្តានលោករីកាពិសថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការនេះសូមគោរពជំរាបលោកធានក្នុងសម្ដែងការថ្ងៃនេះថ្ងៃទី 23 មេសាពី2013គ្រប់ភិក្ខីនៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងជនជាប់ចោតនួនជាដែលមានវត្តមានពីបន្ទប់ឃុំឃាំងកន្លោមសាលសម្ដែងការដែលសាមូលហេតុសុខភាព សម្រាប់ការថ្ងៃនេះនឹងបន្តស្ដាប់សាក្សីឈុរិនដែលមានវត្តមាននៅចំពោះមុខនេះស្រាប់សូមអរគុណលោកធាន ចុះសាក្សីបំរុងមានវត្តមានដែរទីបាទដែលឡែកចំពោះសាក្សីបំរុងគឺមានរហស្សនាម TCW 126 ទោះតែលោកប្រធានបានជម្រាបមិញសូមអរគុណលោកធាន បាទអរគុណហើយជាបន្តអង្គមេផ្ដល់វិធីការជូនទៅសាកដំណាងថាប្រញ្ញានិងសហមិត្តវិញ្ញាណមកដំណាងដើមម្ដងរອບពីនេះហើយដាក់ប្រញ្ញាមួយសមិញគឺសូមរយៈពេល10 នាទីទៀតហើយអង្គមេសូមជម្រាបថាសូមលោកប្រើប្រាស់ពេលវេលាមួយម៉ោងដែលអង្គមេបានបែងចែកជូនទៅឲ្យភិក្ខុទាំងពីរគឺសហប្រញ្ញានិងសហមិត្តវិញ្ញាណមកដំណាងដើមម្ដងរອບពីនេះ Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour, Mesdames et Messieurs les juges. Bonjour à tous. Avant que Monsieur le Procureur prenne la parole, pour les 5 à 10 minutes qu'il souhaite...
Xin chơi. Sur celui des parties civiles. Quạt xong một ngày bính hay nâng xong một mau một thêm rồi mẹ phía kí mẹ tử vi nó mốc đồng nàng đau mà đang rộp rộp này nơi bực này hay khang mẹ tử vi nó mốc đồng nàng đau mà đang rộp này mất bàn to quá nơi ở với đại lực láng đói giả hạ bệnh nhá để bàn lực láng cao bì mà xong mình tế ông nhầm đấy dù lực hình tha phía kí chẳng phí bán vì phía xa khía nóng cá bàn cháy về bệnh lìa nóng sẽ bắt lo hơi tớp ông nhầm đấy យល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យដោយសារមូលហេតុសំស្របគឺមានការអលអាតអួលនៅពេលព្រឹកការពីព្រឹកម្សិលមិញអង្គខ្ញុំរះមិនបែបបានគិតថាភាគីដែលមិនដឹងរាប់វិនិច្ឆ័យភាគីបន្ទាប់បន្សំទេគឺភាគីទាំងពីរគឺបែងចែកមួយថ្ងៃម្ខាងគឺខាងចោតប្រកັນមួយថ្ងៃហើយនឹងភាគីការពីក្តីមួយថ្ងៃ ban ấy dương bậc cô về thì cá chun tới đồng nàng thạm đấy nhá đồng bay miền đồng ca đồng ca tăng thẩm nuốt đánh đảo may it please you Mr. President good morning chim đẹp su arun su sđai lok tien your honors and good morning to you Mr. Chukrin chim đẹp su lok Chukrin at the end of my questioning yesterday no chong mon chop nei ka tang samnuor robos khnyom kal pi masal min khnyom ban suol lok ampi ka chomlih prachechon cheing pi
in April 1975. You covered this in a previous OCIJ interview. E3/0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 /
I did participate in the evacuation of the people from Kamp Phot following instructions of Kamphot and Sambit. My question for you is this. What exactly did you do when you participated in the evacuation of Kamp Phot? ហើយនឹងដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនសិលមិញអស់ហើយពីការជម្រាបហ្នឹងជម្រាបមានថ្ងៃ16ទេថ្ងៃ16អញ្ចឹងខ្ញុំសូមអរពរឲ្យបងប្អូនចេញពីក្រុងអស់ហ្នឹងក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺចេញអស់មិនមានជាជននៅក្នុងក្រុងទៀតទេខ្ញុំនិយាយខ្លីប៉ុណ្ណឹង So what was your role? And what did you do? What did you do? ពួកគេជំនឿប្រជាជនចេញពីក្រុងអស់ហើយអានឹងអង្គភាពខ្ញុំគឺទៅតាមអង្គភាពរៀងៗខ្លួនវិញខ្ញុំអធិប្បាយពីសិលមិញអស់ហើយក្នុងរឿងអស់ហ្នឹង What reasons were given to the dwellers of Kamp Phot ប្រាប់ហេតុផលអ្វីទៅដល់ប្រជាជនដែលត្រូវជម្លៀសចេញពីខេត្តកំពតនោះហេតុផលដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនទាំងដោយមេណែនាំថាវាខ្លាចមានសង្គ្រាមនៅក្នុងក្រុងឯគ្រោះថ្នាក់ដល់ប្រជាជនហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំទទួលការណែនាំទៅប៉ុណ្ណឹងថាមានសង្គ្រាមទុះទៀតទៅគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងសូមបងប្អូនចេញសិនចេញឲ្យផុតពីក្រុងសិនដើម្បីសុវត្ថិភាព So were all the dwellers of Kamp Phot considered to be enemies at this time? តស៊ូនឹងដើម្បីវិជារះហើយទៅចាត់ទុកវិជារះថាខ្មាំងនោះគ្មានខ្ញុំមិនដែលទទួលការណែនាំពីមេណាមួយថាវិជារះទាំងអស់នោះជាខ្មាំងទេគ្រាន់តែខ្លាចក្រែងសត្រូវវៃមកគ្រោះថ្នាក់ឲ្យបងប្អូនចេញតែប៉ុណ្ណឹង You said yesterday that even a baby would have known in 1973 that city dwellers were the enemy. Was that still the case for Kamp Phot? Had it changed? Or had it changed? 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 ពជារះអីជាខ្មាំងទេឲ្យបងប្អូនចេញដើម្បីសុវត្ថិភាពអានឹងគូសង្គ្រាមមិនតាន់ថាចប់ទាំងស្រុងទេគូពេលលើកពួតចប់នឹងភ្នំពេញមិនតាន់ចប់ទេនឹងស្បាំងគ្នានេះអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនចេញអញ្ចឹងការ
chênh bị cong đó chừng lia nó cứ bàn chừng lia chênh ấy rồi mình ai rồi chặt tục mình nên đằng ấy nó tôi dịch mang chân đẹp để từ đỏ và chia ra nó cong nó thử dịch kiếm mũi và chia chuôn nó thử dịch kiếm ta tọp của việc tọp rồi tha ba lục nó nâu lên nó tọp mày có hóm nó rồi chia sẻ trâu được cái này mình đại bàn để na này nón tha ơi vô bị chia ra nó tôi thử mang thử sẽ trâu ấy được được nhưng mình bán mình đại lưu thế kia nó Xem nụ thật ta mình một tí bệnh rưu có ông có phép sắc khắp bà là nâu krong kông bột đại đế nâu bê lòng. Hai thật ta kê miên chùm li nẹ chùm ngữ đại đế. Tí bệnh vốn miên ta. Bê lại chùm tao nó miên bằng nẹ chùm ngữ miên tí tuổi. Thế chẳng krong kô xa cái vô chanh ông mình miền mình luôn nắng tê mình miền luôn nó không tìm về đấy nhưng đôi mình khơi nhưng mà bạn khơi nhưng tìm về đấy nhưng bạn tâm I want to move on to another subject. Bác nhâm xong cho mình tỏ tới với thiên bọt mùi tiệt giờ mình lúc như vậy ông vì การสำรักสำรังกองทัพนั้นตั้งปีดาวดำโบงจับตั้งปีชนะมาปอนประมูลราชสัปปรามหกแล้วลูกอัญชลัยนกนงกัจสัมเพียจูนสะเจ้ากรมเสริมเกตเลยไอกระสาเออใบเลยใบประมวยมวยองเล็กโซนโซนปรำปีปรำปีบุญปรำปรำบารังโซนโซนปีประมวยปรำใบปรำใบปรำใบปรำบุญนังขมายโซนโซนมวยปรำบุญบุญบุญปรำมวยปรำมวย commenting or giving evidence to the investigators. Why would the center have to order such arrests? Miền mà chia mình lơ bạn bạn ai miền cả chạp luôn nó bị tọp mà chỉ luôn nó thank you xong ở cuốn issue of orders I'd like to cover another point tuần nâng ca bệnh chia nếu khi xong đỏ sòng vì ai cái xã ở bay lơ bay bầm mùi mùi anh chia từ xã ông lên xôn xôn bầm pi bầm pi buồn bầm buồn bà ráng xôn xôn pi bầm mùi bầm bay bầm bay bầm bay bầm mùi through to 8 7 bầm bay bầm pi and Khmer 001 9 4 6 9 the decisions and plans of the leadership were to create internal security and defend the country. We had no choice. Each person had to follow the orders of the standing committee. If not, they would, without fail, be arrested and disappeared. My question for you is this. Who communicated the orders of the standing committee to you?
cân nặng mà chấm nâng tàu đò lột nó rồi bỏ cân nặng chân trai tàu lột nó khi nhóm mình đây là tua mình chia to vì mình chấm đấy khi nhóm nấu hàng này đây đấy khi nhóm tua mình chia ta thấm mê khi nhóm về nặng còn pol hay to mau bị tầm mộc bị ấy nâng nâng bàn bàn khi nhóm tua mình chia hay mà đang tầm mộc nó còn bàn mình chia vì ná đang khi nhóm đang thấy mình bên mình chấm nát đây mà mình chia nhóm to lấy cả khi nhóm nấu này đây đấy khi bên xong món Thank you. What orders did you receive? Ta bọt mình chi bẹp nát để lục bàn tụt tua đầm bay bằng cả son từ sọc tây cái nóng nâng cao phía bờ tây nó. Cần khỏi bị phê chọc sân kriêm nó mình chia cầm lắng con thọp khai tầng mù lắng cũng thường chọc tụt tàm rung đèn được bóc rồi mà. Nó chia to thì mê con phôl thì nên nó chia chốt tàu tạm rộng đại tầm ốc xong tiền. Thank you. Mr. Chukrin, thank you for answering my questions. Mr. Chukrin, President, can I at this place stage, please, hand over very briefly to my national colleague who has literally one or two quick questions. Thank you very much. សហការីរបស់ជាតិរបស់ខ្ញុំដើម្បីសួរសាកសួរខ្លីទេសូមអរគុណសូមគ្រប់លោកប្រធានសូមគ្រប់លោកសិស្សជាក្រុមនិងភិក្ខុសាធារណជនដែលមានវត្តមាននៅក្នុងអង្គសវនកម្មទាំងអស់សូមជម្រាបសួរម្ដងទៀតលោកឈុករិន ហើយជាពេលនេះគឺជាពេលចុងក្រោយដែលតំណាងសាប់រញ្ញានៅមានពេលសេសសល់ហើយខ្ញុំមានសំណួរសំខាន់មួយចំនួនតូចប៉ុណ្ណោះដើម្បីសាកសួរទៅលោកកាលពីម្សិលមិញសហការីអន្តរជាតិរបស់ខ្ញុំបានសួរសំណួរលោកតពន់ទៅនឹងលោកនុនជាហើយម្សិលមិញដែរលោកនៅមិនទាន់បានឆ្លើយនឹងសំណួរនៅឡើយទេហេតុនេះខ្ញុំ ចង់សួរសំណួរនេះម្ដងទៀតទៅលោកហើយសង្ឃឹមថាលោកនឹងឆ្លើយនៅសំណួរមួយនេះម៉ាសលមិញសកការីអន្ត្រជាតិរបស់ខ្ញុំគឺលោកឃីស្រេណាបានដកស្រង់នៅចម្លើយរបស់លោកដែលលោកបានឆ្លើយប្រាប់អ្នកស៊ើបអង្កេតនៃកាយឡ័យសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតនៅត្រង់ឯកសារ E3/361 ជា ភាសា ខ្មែរ 00194464 EON ជា ភាសា អង់គ្លេស 00766449 និង EON ជា ភាសា បារាំង 00268881 លោកបាននិយាយនៅក្នុង ចម្លើយ របស់ លោក ថា ខ្ញុំ ខឹង នៅ ពេល នួន ជា និយាយ ថា គាត់ មិន ទទួល ខុស ត្រូវ លើ អ្វី ដែល បាន កើត ឡើង នៅ រវាង ឆ្នាំ 75 ដល់ 79 នោះ ទេ គាត់ ជា កម្មាភិបាល ជាន់ ខ្ពស់ ខ្ញុំ ចង់ សួរ សំណួរ ដល់ សាមញ្ញ ទៅ លោក ថា ហេតុ អ្វី បាន ជា លោក ខឹង នឹង នួន ជា នៅ ពេល ដែល គាត់ និយាយ ថា គាត់ មិន ទទួល ខុស ត្រូវ លើ អ្វី ដែល បាន កើត ឡើង រវាង ឆ្នាំ 75 និង 79 នោះ អរគុណលោកស្រីដែលបានសួរសំណួរនេះពីសំណួរនេះមូលហេតុដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់រឿងហ្នឹងខ្ញុំបានស្ដាប់តាមសវនាការជាច្រើនលើកច្រើនសារហើយក៏ដោយការដឹកនាំរបស់គាត់កន្លងមកនេះហើយក៏ដោយការរៀបរាប់របស់វិរិយានិងទឹកដៅ របស់ប៉ាគុំនេះមកចំនួនហើយខ្ញុំមកភ្នំពេញហ្នឹងបច្ចៈហ្នឹងមានមកប្រជុំទេគេហៅមករៀនសូត្រពូខ្ញុំឃើញលោកសួរគាត់ហៅមកប្រជុំហ្នឹងគេហៅគ្រប់ខេត្តទាំងអស់មករៀនសូត្រហ្នឹងគឺមាគាទឹកដៅ
ធ្វើអ្វីតាំងខ្ញុំរៀបរាប់តាមឯកសារទុំលេងពេលហ្នឹងខ្ញុំបានរៀបរាប់ជូនលម្អិតពីម្សិលមិញហើយខ្ញុំមិនចង់និយាយឆ្ងាយទេខ្ញុំថាមេគីដល់ក្រហមឆ្អិនចៅរបស់មេដឹកនាំខ្ញុំនេះដោយសារតាក្នុងសិភៅហ្នឹងខ្ញុំវាភ្លេចអស់ហើយវាយូរពេកហើយដែលធ្វើឲ្យសង្គមជាតិទាំងមូលបែកបាក់គ្នាហ្នឹងមកពីអីមកពីប្រើមនុស្សឲ្យធ្វើការខ្លាំងហើយ แต่ปีโควิดก็ปัญหาจอบบะก็ปัญหาจังไอ้บางตีขนมเปิลได้ตลอดโมปีเรียนโซดได้นั่นคือปัญหาการเจียตั้งมูลนั่งตรวจรอบครัวีแต่เนี่ยให้เปิลนั่งตั้งกองตอบตั้งไอ้นั่งขยมคางเรียคางมูลฐานนี่ขยมอดบานดังนี่เป็นคางกองตอบนั่งลูกใส่เชียบไอ้กองตอบก็ลูกนวดเจียเอาไปสำรองบังกองมาการพอล ถือการเงียทงวนทงัวมันได้ตัวกาบักเวินในจุ่มเนียนไอ้โดยตามขนาดกองทัพอันตรายเจ็ดได้เผื่อถือการเงียทั้งอ๋อให้ลูกลูกท่าอดดังลูกเจียประเทศสเปียปัดเปิลได้ได้ขยมลูกก็หาวตัวเรียนโซดไอ้เมียนสมัยเช็กโตนั้นขยมมันจำชั่วโมงได้ขยมเบิร์นเนี่ยเราเมียนชั่วโมงไอ้สมการญาตุลาการกรมดีเจพิชภูเก้กันท่า แต่จะรวมเรียนโซนไอ้ลงลงเยอะถ้าเท่าแต่เพื่อจังให้เมียเกียร์นี่คือเมียแต่บุยก็คือปะกุมมันที่การไปเชียร์ได้ลือท่าจะเพียนเนี่ยแต่งตักฉบับไอ้มันจกจอบการเงียไอ้จังยกดุดมันถือตัวโยเปียก่อนนี่ยังนั่งอะไรหรือขังผู้คนจะก้มปะกุมมันที่การไปเชียร์คือปะกุมมันที่การไปเชียร์นั่งเนี่ยจองกรองถูกอ๋อ ខ្ញុំទៅរៀនសូត្រនឹងខ្ញុំឃើញវត្តមានគាត់នៅពេលហ្នឹងម្ដងនឹងឃើញមេដឹកនាំម្ដងនឹងដែលឯកសារដែលធ្វើឲ្យកម្ពុជារងគ្រោះបែកបាក់គ្នាខាងកើតខាងលិចនឹងយូរយូរប្រយុទ្ធតែគ្នាឯងនឹងដោយបញ្ហានឹងអានឹងដែលបញ្ហាខ្ញុំថាខ្ញុំខឹងខ្ញុំក្តៅក្រហាយថាយើងមនុស្សគុំវិជាគុំនេះហ្នឹងខ្លួនខ្ញុំខ្ញុំបានរៀបរាប់ខាងវិដើមមកខ្ញុំនឹកស្មានអត់ដល់ទេគូ ខ្ញុំសឹកពីព្រះសង្ឃមកហ្នឹងថាទៅធ្វើកងចាអរគុណលោកជូរិនអរគុណដែលលោកបានឆ្លើយនៅសំណួរនេះអរគុណលោកប្រធានខាងសហវិញ្ញាអស់សំណួរសូមអរគុណបាទអរគុណបងអ្នករាល់វិទ្យាជនទៅតាមវិទ្យានៅមុខកំណាងដែលមិនដឹងរាប់ដល់ពេលនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់ពេលវេលាដែលនៅសេសសល់ហ្នឹង គឺមេធាវីនៅមុខដល់សិទ្ធជូនលោកស្រីមេធាវីមុខស្វណ្ណរីសួរបន្តហើយលោកស្រីអេលីសាបេតស៊ីមណូហ្វូនឹងបន្តសំណួរបន្ទាប់ពីលោកស្រីមេធាវីមុខស្វណ្ណរីសូមអរគុណលោកប្រធានបាទសូមជួយជាដំបូងសូមជម្រាបសួរលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរដល់ សូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពដល់អង្គសាវនាការទាំងមូលហើយសូមជម្រាបសួរដល់លោកសាក់សីខ្ញុំឈ្មោះមេធាវីមុចសវណ្ណារីហើយខ្ញុំគឺជាមេធាវីតំណាងឲ្យដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាវេនីក៏ជាមេធាវីទទួលសិទ្ធិពីសហមេធាវីនាំមកជាដើម្បីសួរសំណួរដល់លោកនៅពេលនេះហើយខ្ញុំសូមអរគុណលោកជាមុនចំពោះការព្យាយាមឆ្លើយនឹងសំណួរតិចតួចរបស់ខ្ញុំអំបញ្ញមិញលោកបានបញ្ជាក់តេតងជាមួយនឹងថាសូមបីតែនៅក្នុងជួរកងទ័ព កងទ័ពក៏ត្រូវបានបង្ខំឲ្យធ្វើការដែរត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំចង់ស្រង់នៅអំណាអំណាមួយដែលលោកបាននិយាយប្រាប់ទៅដល់អ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហចៅក្រមស៊ើបអង្កេតនៅក្នុងឯកសារដែលសហប្រិយញ្ញាបានលើកកាលពីម្សិលមិញរួចមកហើយដែរគឺនៅក្នុងឯកសារដែលមានលេខ E3/362នៅក្នុង ទំព័រដែលមានលេខ EON ជាភាសាខ្មែរ 00210213 EON ជាភាសាអង់គ្លេស 00268899 EON ជាភាសាបារាំង 00268906 តកតងជាមួយនឹងផែនការ 3 តោនក្នុងមួយ បានន័យថាតកតងជាមួយនឹងផែនការដែលគេតម្រូវឲ្យ ទទួលបានផលិតផលកសិកម្មបាន 3 តោននៅក្នុងមួយ ហិកតាដែលមាននិយាយនៅក្នុងសភៅទស្សនាវដ្តីតុងបដិវត្តលេខ 7 ខ្ញុំសូមស្រង់នៅព័ត៌មានដែលលោកបានផ្ដល់ជូន
ការយឡៃស្នាក់ជើក្រុមស៊ើបអង្កេតលោកបានបញ្ជាក់ថាផែនការនោះគឺសូមបីតែគ្មានតូចតូចដែលនៅរៀនក៏ត្រូវបង្ខំឲ្យឆ្លៀតពេលដើម្បីកាប់ដើមទន្ទ្រានខេតដើម្បីយកមកធ្វើជីដាក់ស្រែសូមបីតែខ្ញុំជាទាហានក៏ត្រូវរែកដីជីប្រឡាយលើកទំនប់ដើម្បីការងារកសិកម្មឲ្យបានតាមផែនការគេគឺ 3 ខែក្នុង1ហិកតាដែលបណ្ដាលឲ្យមានការបាក់កម្លាំងនិងហូបមិនគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងតើតោងជាមួយនឹងព័ត៌មាននេះខ្ញុំសូមសួរសំណួរជាដំបូងថាតើលោកទទួលស្គាល់ថាលោកបានផ្ដល់ព័ត៌មានបែបនេះជូនទៅដល់អ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការយឡៃសហជីវក្រុមស៊ើបអង្កេតនៅពេលនោះដែរឬទេអរគុណណាសំណួររបស់លោកស្រីព្រោះរឿងនេះខ្ញុំបានផ្ដល់បន្តកត់ណា ពេលនោះហើយឥឡូវនេះខ្ញុំជឿថាបងប្អូនជនរួមជាតិមកពីស្រុកកំណើតរបស់ខ្ញុំនោះប្រហែលជាលោកជឿមកចូលរួមហើយស្ដាប់ហើយពេលនេះខ្ញុំកងតបការពារព្រំដែនផងធ្វើទនុបបន្លាយផងហើយកងតបខ្ញុំដែលឈួរជើងនៅកំពង់ត្រាចនេះលោកស្រីដឹងហើយ ខ្ញុំបានប្រាប់ជនរួមជាតិអីថាឲ្យលោកចាំមើលទៅខ្ញុំនិយាយពីរឿងហ្នឹងហើយខ្ញុំហ្នឹងក៏នៅរាជជីជីភ្នំកំពង់ត្រាចអីយកទៅដាក់ស្រែដែរកងតបស្ពាយកំភ្លើងនៅស្មាផងពេលហ្នឹងមេវិជាបជាឲ្យដាក់កំភ្លើងពីស្មាទេព្រោះមានសង្គ្រាមតាមភូមិបទលជាមួយវៀតណាមផងស្ពាយកំភ្លើងក្របផងស្មាហ្នឹងរាជជីដាក់ ស្រែបង្កបង្កើនផលចិញ្ចឹមជីវិតផងហើយពេលហ្នឹងនៅជាប់នឹងភ្នំតំបន់ជើងភ្នំហ្នឹងខ្ញុំឃើញក្មេងតូចតូចហ្នឹងខ្ញុំបានឃើញទេព្រោះហ្នឹងមិនមានកិច្ចការខ្ញុំទេក៏ឃើញថាកូនកូនទាំងអស់ហ្នឹងទៅកាប់ទន្ទ្រានខេតយកទៅធ្វើជីធ្វើអីដែរខ្ញុំសួរលេងថាគេប្រើឲ្យធ្វើជីដូចគ្នាដែរដូចកងតបដែរ អញ្ចឹងហើយបានទស្សនភាពខ្លះដែលខ្ញុំឃើញនេះខ្ញុំខំនឹកជាង30ឆ្នាំនេះមកជម្រាបជូនអស់លោកលោកស្រីហើយជនរួមជាតិដែលគេស្ដាប់ហ្នឹងហើយជនរួមជាតិដែលគាត់អញ្ជើញមកស្ដាប់នេះគាត់ឃើញថា គាត់អាចឃើញទស្សនភាពកងទ័ពខ្ញុំពេលហ្នឹងកំពុងធ្វើអីហើយលោកចាសសូមអរគុណលោកសាក់សី តើតោងជាមួយនឹងចំណុចនេះដដែលខ្ញុំចង់សួរលោកសាក់សីថាតើនៅពេលនោះលោកមានបានដឹងទេថាផែនការនេះគឺត្រូវបានបញ្ជាពីថ្នាក់លើគេតម្រូវឲ្យអនុវត្តនៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាឬក៏តែកន្លែងណាមួយចំនួនទេឬក៏ទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាគឺត្រូវតែអនុវត្តផែនការនេះឲ្យបានសម្រេចអរគុណលោកស្រីព្រោះផែនការនេះយោងតាមឯកសារ រៀនសូត្រនេះមនុស្សមកពីទូទាំងប្រទេសអញ្ចឹងហើយមិនមែនអនុវត្តតែខ្ញុំនៅកំពតទេខ្ញុំយល់ឃើញថាវាទូទាំងប្រទេសហ្នឹងគឺប្រហែលជាធ្វើដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំសន្និដ្ឋានទេបើខ្ញុំយល់ជាផ្លូវការបើខ្ញុំថាឯកសារនេះវាចេញមកតែមួយខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាប្រហែលជាធ្វើដូចខ្ញុំនៅកំពតអញ្ចឹងអរគុណ ចាសសំណួរបន្តមកទៀតខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើលោកអាចរៀបរាប់ជូនតឡាការដោយខ្លីដោយសង្ខេបតកតងជាមួយនឹងផលវិបាកទៅលើសុខភាពរបស់លោកនៅពេលដែលលោកសំបីតែលោកគឺជាទាហានពេញកម្លាំងនៅពេលនោះជាកងទ័ពតែត្រូវតម្រូវឲ្យអនុវត្តផែនការនេះដោយគ្នាដែរជាយុវជនដែលពេញកម្លាំងហើយតម្រូវឲ្យអនុវត្តផែនការនេះថាតើរហូតមកទល់សពថ្ងៃនេះវាប៉ះពាល់ដល់សុខភាពរបស់លោកដោយរបៀបណាខ្លះសូមរៀបរាប់ដោយសង្ខេប អរគុណណាស់ចំនួននេះកាលពី 30 ឆ្នាំជាងមុនហ្នឹងខ្ញុំគឺពេញកម្លាំងហើយប៉ុន្តែកម្លាំងហ្នឹងហត់នឿយណាស់លោកស្រីចំណន់ហ្នឹងទាហានហ្នឹងក៏ហូបអត់ហូបឃ្លានដោយពជារាសដែរពជារាសហ្នឹងដល់តែពេលដែលនៃសភាពការប្រែប្រួលទេបាទខ្ញុំដឹងថាពជារាសហ្នឹងក៏ហត់នឿយឃ្លានដោយនៃ
nhóm được luôn nhóm toàn chẳng để chẳng cả thưa nâng cao chân non nâng thưa thưa ai muối cứ thưa băng bay off bị sụp mặt đập hiệp nâng cứ cứ miên là cầm lang chết đấy bởi cầm lang cay nó vừa bởi bịp thiệp chân non nâng đây thạc nhóm dụ vây nâng và hết chia đôi lâu nay được nhóm dụ vây học sập hơi cũng bung cả chư phong ai phong chứ họt nơi heo họt thầy kliên đôi kia chứ đôi chân rùm chia đây cái thọp tờ như kia nấu nông vật tây cam chia chứ đôi kia chứ mình được mình tây cây của mình cha sông ở côn đại sa ca pi mà so mấy lục xã xây ba mình chạy than lục mình sờ bàn đấng pi pành hà được bao bì chia chân đại nơi mua lật than rồi còn nơi xã cò tây đôi chân nét nhom nâng mình xuống tẹt tông chìm muối nâng pho vị bạn đại thề tờ lơ sọc cọp hiệp được bao bì chia chân tiếng onu tẹt tông chìm muối nâng ca anh vật pan ca ni tề chân nhom sông xuống châu tàu sầm nổ bình tỏ ca pi tháng ngày mà so mấy lục ba mình chạy prap khang xã pri nhà tha nơi pe nút cư miền bình tỏ ពីរៀនសភើតុងបដិវត្តលេខ7នឹងហើយគឺវាមានបរិយាកាសនៃការមិនទុកចិត្តគ្នាឬឲ្យលោកមានការភ័យខ្លាចហើយប្រសិនបើខ្ញុំចាំមិនច្រឡំទេគឺលោកបានបញ្ជាក់ថាមានមនុស្សជាច្រើនបានចាញ់បើកលោកនួនជារហូតឲ្យលោកក៏មានការភ័យខ្លាចចំពោះលោកនួនជាដែរអញ្ចឹងបើសិនជានេះគឺជាអ្វីដែលលោកបានមានប្រសាសន៍ការពីម្សិលមិញមែនអញ្ចឹងនាងខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើហេតុអ្វីបានជាលោកមានការភ័យខ្លាចគាត់បែបដូច្នេះហើយតើលោកខ្លាចអ្វីខ្លះ bài hát này vì sân mình đi khi nhóm ăn tha thì bài bị ca để khi nhóm từ riêng đâu không bình đấy khi nhóm gì vậy chụp đẹp chun bàn bọc bài hơi vì bài hát này nên gần khi nhóm chụp đẹp tham mưu hết để cái khai những một cái khơi thả miệng kia bỏ bạc cung mà đi phê lý cái thả bạc đi vọt sự cung đi dung ấy chứ là bạc đi vọt sự cung đi dung nâng cứ chuẩn rùm chết của đôi khi nhóm đấy còn từ tuôn ca riêng sâu thấy nâng màu vinh phây khai nâng cứ khai bạc cung đi Campuchia thế đó khai mê đặc nom bạc cung đi Campuchia mình khai tại nguồn chia đấy phụ phê nâng nè tàu riêng sâu nó nâng khởi mục nguồn chia lục nó nâng đấy chẳng ấy chơi được phê ấy khai ở tập bọc cái nâng là lại tập phơ quay mũi khó thì được nhóm à thì bài thật cả khó chẳng mấy khả năng sẽ phông nâng nhóm mình ban và nâng ban mơ lịch ấy sàm thật nam chiêng ấy còn được cho một tia ho khay vì sao mấy bạn chọp mũi của phải nhà ha ở cô cơm của phải nhà ha thơ phen ca mình ban sầm lạnh bay tôn mà hay tá của phải nhà ha nó phải nhà để tha chuột cá phải nhà cá lớn nè để tôi riêng sốt ban riêng sốt tôi phâu nó phải nhà muốn cái bụng khơi chập thần nè để tôi riêng sốt chẳng ấy bàn cá phải khai cái thì ngày ní là bạn chỉ trong mặt chất mà vừa ở xã xây ôi chôn rô cru nó đòi bật tất cả nó việc cả lạc mó đòi bánh hà nó khi nhóm riêng rộp nó bán thế lúc đấy chà xong ở con lô xã xây xong nuôi bần tao bao nhóm nhóm xong nôm lô xã xây tờ lọp tờ môn chứ nằm ở bọn phòng buồn rồi chật sập ràm nơi bệ đại lô bán chỗ chập đám chỗ rùm nơi khăn ông con tốp khmai của hôm tăng phì đồng bồn nơi khăn ông ai cơ xa cầm nọt hát sạp châm lai được bao lô ai cơ xa y bấy sạp bay rồi học sập mối nơi trong tâm bò y ở ấn đại miên lê chi phí xa khmai xôn đọc bốn đọc rằm bốn sai sập bốn học sập rằm chi phí xa ong lế xôn chật rằm mối 64 59 nâng chia phía xa bà ráng xôn xôn mập hay bà mối 8 bà mấy 82 bây nút lục bàn bà đọc bò miền thả con vô rẽ xe ná tôi cố trợ bàn bằng cao láng nơi bê cao đòi miền tử hiên chia lục sóng trợ bàn kê chạp sức nơi khu nông chân nằm bà bà buồn rồi chật sập bầy chân tẹ tông chì mùi nâng ca chạp sức lục sóng đòi bây bằng khom ai lục tử phương chia tử hiên nơi bê nít nhâm chân xua lục thả ta bê nút lục bàn đăng tế thả hát ở vây bàn chì kê bài chì chơ rơ bè sóng đòi bây chạp lục sức hai bằng khom ai lục châu thua tử hiên bạc đôi chân này ta lục bàn đăng bì mù là hai chạp bàn lo tế
mùa hè này ở bên nắng trong đang chụp ảnh nào ông có phép này bên để sạc lốp nắng ông có phép lốp từng ông nắng đâu khai cửa buồn nắng mà đâu gì mùa này nắng trong bạt to thì chẳng thấy đôi xa vì buồn mỏ mình đã chăm ăn tha mẹ cái hòm nắng mình trâu cá lốp đấy đọc sạc lốp chặt bay vào tàu bập bình ở con thọp nhóm đâu có bùng phơi thì kềm nắng chẳng chôn rôm chiết để nấu khang của phố nắng lúc đăng ngay thật sạc vô mô nắng mở riêng nóng chú con tỏ tỏ đi cạp bất ná sạc vô mô vừa con tỏ tỏ ọ không xam chật thật bay nắng vọt chỉ trán và tới khi mình đăng thà vì vọt nạc là thế bần lúc nắng cứ không ăn của phía vì đại của không khai của phố nắng phía chán cứ sạc lúc bật bật gọt mê đi cạp bật. Xong ổn, tệ tôn chứ mới nhâm trong xưa lúc tha, ta lúc bạn đăng tới thanh đi quý chí côn để dụ bài chứ tu tớ để kê tay tại ảnh vọt nơi khăn nông bê nụ. Đọc bấy bộ mô con tọp cho bạn chứ mới ta hình rốt tha bị ba luôn nơi. Nhưng khi khăn nông khai cửa bột mỗi khi tha, để dụ bài nó khăn nông khai cửa bột nâng cứ nguyên đặc nông khai cửa bột phớ, nhưng mình đăng thả nâng lý dụ bài bì mê đăng nóm rồi có mình một bì mê đăng nóm mình đăng thế phần tay không hẹt của phụ nâng tam vọt cứ chập sắc lục phụ sự kiểm tăng quy chất bày màu nó nâng cà phất. Mẹ đặc nôm cả chất bay nâng mình toàn lạc đô lô con cháp chánh thế cả nâng lô con cháp và nâu đặc nôm nâu khai của bốt ní phải chỉ lô nụt chía gọt đăng ấy cả nâng con cháp và nâu đặc nôm khai của bốt nâng nâng sử mấy nâng con cháp thế để mình sạch lục sạch ấy đâu phơi sử kriêm nâng thêm bởi nâng cha sông ọc cún. Nhâm miên xâm nổ bi trong cao tiết đạm bay nâng xua lốc. Xâm nổ tì mùi trong cao nâng cư nhâm trong xua lốc tẹt tông chùm mùi nâng bò ra miên đại lục bàn bà đo chùn ca giả lấy xã trà cầm sớp ấn kết đáy. Cư nơi khăn ông cầm nọt hai đất sắp chùm lại bò lốc nơi khăn ông ai cơ xa y bấy là bay rối học sớp rằm mùi. Miên lệ y ở ấn chế bì xa khám ái xôn xôn đọc rằm bún sai sớp bún học sớp rằm. Chế bì xa ông lế xôn xôn chất sớp rằm mùi học sớp bún. 51 និងជាភាសាបារាំង00268882នៅពេលនោះគឺតកតងជាមួយនឹងអឹមពេលដែលលោកសំបិតបានឡើងមកជំនួសលោកកងចាប់អឺលោកបាននិយាយថាពេលនោះមានការប្រជុំនៅក្នុងភូមិភាគនិរតីហើយលោកសំបិតបានប្រាប់លោកអំពីកោដៅនៃយោធាកោដៅយោធារបស់ភូមិភាគនិរតីអញ្ចឹងតើលោកអាចជម្រាបជូនសាវនាការបានទេនៅពេលនេះថាតើកោដៅយោធាដែលរបស់ភូមិភាគនិរតីដែលគាត់បានប្រាប់ពួកលោកនៅពេលនោះគឺជាអ្វីដែរកោដៅយោធាហ្នឹងកាលពីមុនកងតបខេតហ្នឹងមិនចំណោះឲ្យភូមិភាគនិរតីទាំងមូលទេហើយដល់សម្បត្តិហ្នឹងគាត់ឡើងការភូមិភាគទៅអាហ្នឹងគេរៀបចំតែហ្នឹងនៅទៅមុខគាត់នៅហ្នឹងគឺរៀបចំកងតបខេតឲ្យវាទៅជាកងពលអញ្ចឹងក្នុងភូមិភាគនេះដីហ្នឹងគឺកងតបខេតនីមួយៗទៅជាកងពលរបស់ភូមិភាគនេះដីហ្នឹងគឺមានប្រមាណកងពលខ្ញុំចង់ភ្លេចលេខអស់ហើយខ្ញុំដឹងកងពលកពួនហ្នឹងគឺកងពល103កងពល110កងពល105កងពលណាខ្លះទេវោនឹកលែងចង់ឃើញហ្នឹងនេះវាមានពីខេត្តកដាលយើងទៅហ្នឹងខេត្តកដាលផងតកែវផងហើយខេត្តកពតផងហ្នឹងអាហ្នឹងឲ្យទៅជាកងពលរបស់
cụm hiện liệt đấy mình tự nhiên còn tọp khai được vì môn thế nên cô đào nó thêm không cái chuyện của nó cha lục đời xa lục ban chay nông sầm nổi nên nhâm trang xua sầm nổi bần to tối mới tiết tẹt tông chuẩn mới nông chầm nổi nên nhâm trang xua tha ta ca hiệp trong còn tọp làng vây nắng ta cứ chia ca sầm rách rộp bò thân nặng đập nòm phùng phiện đi rồi đấy rồi còn miếng ca sầm rách bị thân nặng hàng lớn máu to tiền ta lục đăng tế bị đường này rừng on đi nhâm sông nhâm bìa lục sợi cây thay chân non nu và thay khi nhâm ban từ tuôn pi bị chia thầm sông bất rứa co bị chia pi thầm mộc nước bạn đang thầm thầm mộc thế nguyên bạn đang tha từ tuôn mau pi na bị chia mau pi na thế lục sợi đang hay chân non nó lẹ cá nè lẹ cá cũng không phớt đúng không hay mình nghe yếu đấy mình nghe cái đập ban thì riêng tha bị chia bị na bị na đó và đăng tha miền bị chia thấm nắng đăng tha thấm nắng ở đăng tha màu bị lơ màu bị khó cái được ong cà lơ ong cà lơ nắng nắng na đấy miền tập phía xa thì dễ thế còn ở phía xa thứ nắng đăng tha một côn nắng quê nắng bị chia ở thứ thấm nắng đăng tha thấm nắng thế phù vía chia ca sầm ngắt bằng phốt để lúc thấy có ai vô phải nhà nắng này tha hôm nay có hôm nó sống ngắt phốt đời của phố lố của bạn vậy vô lưng thì bạn có đọc được ngọt nâng đây nó sống chung lấy chẳng chà sống ổ côn đi chứ xâm nối trong cao được bỏ nhóm lại sao mình miễn bê về liệt lục quán lại sao bê về liệt lấy nơi không nên nhóm trong đó xong nơi xâm rộng mùi tiết đại lục bàn đó chỉ bỏ miễn chung tới ca giả lấy sạch chạc rộng sự bằng kết cư nơi không ai cả xa đọt đá y bấy là bây rồi học sập muối yếu ân chi phí xa khmai xôn xôn đọc rằm bốn sai sập bốn chất sập bì yếu ân chi phí xa ông lế xôn xôn chất sập rằm muối học sập bốn ha sập rằm bầy nâng yếu ân chi phí xa bà ráng xôn xôn mập hay rằm muối bạch rằm bầy cao sập muối nơi trong chùm lệnh ní lúc bán đọc bỏ miễn thà lục nôn chía cư chi ăn nụ lệ khá bạc chỉ nẹ tổ tư khó trời khu phố đô chì bồ bồ đài à vây để bán cát là nơi Campuchia khăn nông chân nằm một bọn bạm buôn rồi chất sập bạm đó chân nằm một bọn bạm buôn rồi chất sập bạm buôn cư sốt tài miên phán ca tàng ọ nhưng chân nhóm chân ai lục chạp ở rõm từ lời khlia chân gói để bán dây thá à vây để bán cát là nơi Campuchia khăn nông chân nằm một bọn bạm buôn rồi chất sập bạm đó chân nằm một bọn bạm buôn rồi chất sập bạm buôn cư sốt tài miên phán ca tàng ọ nhưng chân xùm nối chân gói bọc nhóm khiêm hai ta lục miền ở với trong phần dột bẩn thay em tẹt tông cho mùi nâng clear trong cơ để khi nhóm bạn ăn bị đông chỉ lực tìm bình bánh mình nhận đại được tế ở cốt nát từ sân đồ đi tỏ cụt nhóm bạn đo là chùn tờ về nhà để bạn chùa nhóm đều xin làm bình phần bay bình phần buôn lắm cứ cá bớt nè, buôn hết để nhom thả hết ấy và chỉ bánh han đi trâu ta bạn cũng vừa đi Campuchia tưởng mua được tua con trâu, vừa quay quay cứ nhom vô khơi thả còi bị cá nhom một liên xôn nó nhom khơi thả quay quay chia tức đau trong ôn bằng hai bò ở mê đất nón bạn cũng đi Campuchia chọn phục nó anh chẳng hay bạn chỉ nhom nhưng hiện cắt luôn chúng ta quay quay cứ chia mình chia bọc mì bạc cùng đi Campuchia nè xong chuẩn bị chun clay phần nè cha sông ocon lộc bát thiên sông ocon đào ở lộc xã xây để bán chia dìm trong cá chay năng sầm nổi bọc nhóm hay nhóm sông anh nhạt lộc bát thiên làm bay tê về tất cả bản to đi cứ bay về liệt đại sơ so chun lộc xây Elizabeth Simonova sông ocon oui merci j'ai très peu de questions avant maître Christine Martineau qui devait poser les questions qui a dû partir ce matin m'a demandé Christine de vous présenter ses excuses monsieur le président puisqu'elle a dû partir donc je vous présente ses excuses bonjour monsieur le témoin et merci pour votre coopération puisqu'elle est importante évidemment pour les gens qui ont entendu ça permet de rompre un peu le silence
cứ tha vì ai bấm bay nơi phiệp nghiêm ngặt nhưng mình sầm nô tịch tuổi tế lục xạ sấy sầm nô đầm bông nó bọc nhom nữa nên giờ ông pika chấm liếc tranh pi crong cầm bột lục ban này giờ ông pi chấm nói nhỉ rồi mà hỏi lục ban trả lời thả lục ban cho rùm nực nông ca chấm liếc về chia chun tranh pi crong cầm bột hai lục còn là prap thả ao tranh đề cứ tập vấn nặng ta lục mình cho mình cho về chia chun ao tranh pi te hai nặng tục ở ban nực te nông giang mạch tới về nước bóng ôn về là tranh nước bóng ôn đập ấy ván tranh tam khuôn nó vô tam khuôn từng ót lại khay phần nắng được thấy vous n'avez pas répondu à la première partie de ma question comment vous avez fait pour vaincre les sommets de bac nhom tê khi nhom chua thả ta lục bình cho bình cho bộ quạt giang mất được quạt prom trả tranh tân luôn khi nhóm mới đôi ở bà bình cho thế khẩn bình cho bình cho quạt khẩn phải quạt thả sầm vặt tập hiệp lại về tụ sừng kềm sai chứ tham ấy á hùng nông bây giờ toàn cho phải bong ôn phải lại sừng kềm sai tham ấy khả năng còng như nó cười bong ôn rút ra cả tranh chả nó là nó có còn những cái bị cho bị chốn miền đất bình nắng. Où sont allés ces gens? Hay là bị tranh tới nó quạt tranh tới nào đấy? Tranh bỏ cổ tranh nó khá tranh tam lâu chiến lịch sản bay khá lâu chiến lịch bay màu chẳng nó mình đau rồ bỏ ôn tam sọc muối muối nó trong ẩn bàn đang thay con tàu na mon na thì phụ con thọ về nước đầu cà phê tạm sầm một tạm ấy phụ đèn con mà chỉ muốn nó gồm mình toàn bàn ấy hàng con thọ nó ở bàn nồng mơ tạm mơ tha ta bỏ ôn tàu na mon na thế à propos de cette évacuation đẹp quan tâm đến cả chấm liền đấy, lúc bạn mình trả lời thà tì cong cứ miễn thiệp ngập ngập, anh tì pet có kí chấm liền đại tại chân mình thế. Khi nhóm mình bàn tập mới không tì pet đấy, còn tì pet miền miền mình nuôi thế về nữa miền mình. Comment cela se passait-il pour les gens trop âgés ou trop fatigués qui n'avaient pas la force de marcher ou les malades, etc. Quand leur famille ne pouvait pas les aider, comment cela se passait-il? Nous avons dit que nous avons été aidés, nous avons été aidés, nous avons été aidés. Nous avons été aidés, nous avons été aidés, nous avons été aidés, nous avons été aidés. Chắc chắn là lệ chồng như nó có nông nâng ấy và hãy bỏ một ôn cái gió chênh gió tấu chùi cái này gió chênh tí nâng ces gens qui ont été qui ont vidé qui ont été évacués déportés de Kompot est-ce que ils ont été déplacés une seconde fois par la suite à votre connaissance vous étiez militaire en 75 vous nous avez expliqué ce que vous avez fait entre autres l'évacuation de Kompot et en 77 vous nous avez également dit ce que vous aviez fait vous nous avez dit aussi que vous participiez à des tâches agricoles entre 75 et 77 quelles étaient vos tâches militaires l'évacuation de Kompot et en 77
nắng được khi ban chuẩn bị chun ở lục lục thầy để ban chọn xu một hàng đầm trở nên sầm lu nắng để sầm lu bánh mình nắng khi ông thực bài về đường còn top thua ấy nắng khi ông chuẩn bị chun mỏ hơi chẳng cần là sầm lục lực là nguyên tha càng nghiệp bọc còn thọp nắng khiêm bàn thiệp rộp hay càng nghiệp còn thọp thọp phương nắng khiêm bàn thiệp rộp chùn mà hay nhưng mà bệnh lực xa đau mình thế cần là dùng đẹp thả đốt trong bán dùng đẹp chùn thì khá đau hơn còn eh bien j'ai besoin de précision bà, et je trai ca chom lai ban chba c'est vraiment très répétitif khnyom dang hay tha somnu khnyom nong men lakana question plus précise chrom dal chang khnyom su o chak lak tae mdo vous étiez en charge de la sécurité ta lok totul bontuk san sok ptei khnong da re te te hien miet phirakaich doy khnyom ban chvriep khnyom te hien keu miet phirakaich ka pia prateh men totul san sok ptei khnong bị chia ra hay cái miền chấm đi anh miền cả cục ruộng bọc cái xây từ kia anh đang theo bàn chấm đẹp chun tăng lượng một hai cõi bị chọc liếm ông cấp hiệp bọc khi ông nâng tàu cà phê cùng đèn được anh miền đầu đẹp chọn phải sản là sóc ấy sản sóc hàng hàng mù than cái miền nhận được nó mù than cái riệp chóm ấy nên sản sọc tây khăn và sản sọc cùng đèn nữa của nhóm cùng tàu cá bây giờ cùng đèn này très bien bác sĩ Mộc Quân vous avez parlé des réunions idéologiques vous avez parlé aussi des réunions de critique Est-ce que vous pouvez décrire un peu comment se déroulait une réunion de critique? Riep rob ban te tha ta ka pachum tik tien nung ke thveu lang yang doy mlech dae. Khnyom ka riep rob na doy khnyom riep rob leuk mun chun dal lục về nhà để bàn chọn số vì mà sầm mò hay vì cà phê chung liên xô đấy ta ơi ta hào tàu liên xô đấy cầm cái máy hòm nó cứ miền bên đà sài tệ tuồng khi ấy vì cái lại mũi tàu của lại mũi tới cái điệp chọn chỉ cầm lục sài chọn ở khi điệp rọp đường đường lang với nhau đường tha thì bài class và khi được khởi ra mặt trong ôi khát bên lìa nếu mà khi trong lực thả bình sâu thì bạn thì rõ bật này lâu ní trong đắng khi mà rõ bật thêm thả cả nà kì riêp chìa krom nâng kì miền ấy thì họ thả ấy kì xa để trâu riêng sốt nâng kì vô khlâm xa nâng thông phía xa cái nếp bình nất bì tọc luôn nhẹn nhẹ thả bàn thơ ấy càng nghiệp tọc luôn nâng thơ ban nhàng mạch thơ mình ban nhàng mạch nâng được đôi mình dây thà bị cà tịt tiền xoài tịt tiền kia hay cỏ sàng khi nào đang cỏ sàng khi nào thà phơi ní vừa o phơi ní mình là o chẳng đâu cái cỏ sàng khi nào tam cầm cầm ấy được cái mình biết thà mà riêng lúc bấy nhá người ta riêng đắc lại riêng đó ấy đường mà cầm nó ngọt hiền từ tiện toàn khi nào đấy buộc lại cầm mùi miền tây hà đâu để dừng được pro của phái đâu riêng là cầm mùi tiền nó người thật cả cỏ sàng về nâng riêng về nâng tịch tiền về nâng nâng chọn đằng rương nâng không ăn thịt bài và nâng nâng ói lục đấy Je vous remercie beaucoup. Vous venez de dire que le monde d'un groupe n'osait pas parler au monde d'un autre groupe. Est-ce que vous pouvez nous dire pourquoi? Je ne sais pas pourquoi. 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 Hay nâng cầm lăng mùi chùm luôn để tranh mau bị khét nâng phía chân cứ trâu ca
rong cai chập khuôn mình men trâu cai chập khuôn nên rong cai chập khuôn bắt từng óc mong chẳng ấy bạn khai cả tiệt tuồng khnề nè mình cả phải tiệt tuồng khnề nè cứ phê nè phải giấy nè phải giấy mình tên đòi mua hết nè bạn chỉ nhom tham mình hiên đầm nhẹ đầm nong khnề nè phải chun nội tiêu ta phải chun tha thọp nâu đặc nom nơi cập bột nút vô mò đặc nom nó khét cái đá chẳng tí lưỡi chập khét cái đá đôi nè khi mà tia ho khi mà ban chun về nhà nó nắng ấy đôi từ xiên từ ấy nấy từ xiên còn nâu đặc nóm nó có buồn nó vài sau có phong thái cho chập móc hết cái đá lên mà đó hết cái đá tháo chập từ xiên thì ấy còn chập ấy vô đồ bị hết cái buồn tấu tàu ná tàu phun phịa đó nó chập tháo chập còn chập thì là rừng khai cái đấy này cứ khai chẳng lúc thấy khai khai bất bực con nữa để dương scroll khnề hay chơi chập mà được bay bay khnề ấy chẳng hay được khi nhóm lục thấy để khi nhóm bị chẹt thà rừng khai nhé được nhóm lực thà bằng xiên còn tăng tỉ nom khi nhóm thưa nom khi nhóm càng nghe sọc bẹp giang ấy khi nhóm lâu dùng mũi con để sẽ may dương lúc kiện dây thà ông cái rẻ nó ông cái rẻ nó tam cà phê mì mì nó ngay đó mì nó kì chập nó phi na phi khai kì chập dương hay dương khóc nó cà phê nó chẳng bằng bằng việc miên tây tạc cao thầm mô là tây tạc cao chứ ra hơn để lục xây trong dây nó bởi khi nhóm riêng rộp rương ở tây tạc cao lắm vì và hai chìa về sưng rộp khan nó không ông xạ vào nà ca nó chẳng bằng khi nhóm lực thì nó khlây khlây đầy vô vì sập mỏ là tay cả cao lý dùng một dây sập khép sập khép nó được bay ở trên ruộng chiên nâng ông sập đá ca nó nghe xuống nó ca đập nâng ca bằng lư nâng nó bỏ ở to luôn xem nâng chẳng xong lơ clay bên nâng Je vous remercie, monsieur, pour cette réponse très complète déjà. Vous étiez membre du parti et vous avez plusieurs fois fait allusion au secret, au fait que les affaires des autres ne vous regardaient pas, etc. Est-ce qu'on apprenait aux membres du parti à garder le secret sur un certain nombre de choses ? Đội trong ban tìm riêng chú đấy sầm ngập một phút mà sống bay ai cái xa đi ai cái xa đây khi ông lớn đấy ông chưa tha mà hai chân tu tăng và tây Campuchia nó mình ban riêng thế tham khi ông mới đó đó là vụ sầm mai trước là cái hào tháp bạn cái chân rư cọ sầm mai đang cái hào tháp sầm pon dụ cọ nó mà tôn đấy tỏ luôn khi ông về được bỏ trái á tình đây tha sầm pon dụ cọ nó bỏ trái mình tránh đấy bờ lục thấy xu tha ôi ăn thịt bay tha sầm pon dụ cọ nó sẽ bỏ ăn tình đây nó mình tránh vẫn đang tha đang miền đây máu sầm hấp phụ hôm nay có ho máu người tha đang cầm lang snow tha bọc quần và top bị chôn cho vỡ nó mà chôn sầm pon nó sầm pon nó thay chỉ cầm lang snow bỏ này bạn cái chôn này bạn cái chôn bên nó cái thơ chỉ vì mấy phần này miền bạn triêm miền bình sơn tiền chẳng mà bà phụ cùng đi hà Anthony nó trong to luôn nhóm bà xuôi bỏ sai lục ăn vì ni bỏ bịa mùi nó nhóm bỏ tranh đấy còn là cần đi chụp đẹp thà về miền đi chăng cứ nấu khăn ông bạn cùng thì cảm phải chia nó cái miền thừa sầm ngặt vào cái nó miền thừa tiêu biệt nằng nó châu chia sầm mai trước vào bạn cái nó cái thừa biệt nằng anh chăng nhom chưa thà ăn từ nấy nó về để từ tour ban ca lại top đi ở mê bọc nhóm nó phải chỉ còn phải vô vì ăn từ nấy nó ba này và nhóm mở nhóm vô đó thế được thấy của ở vị chia nhóm về tiệp đấy anh đang xong việc chun clay bên đó
Je vous remercie, monsieur. Dans le, dans la lignée de cette question sur le secret, vous avez dit dans un de vos interrogatoires au juge d'instruction, dans le document E3/361, à l'ERN français 00-26-28-88-91, page 14, anglais 07-66-458, et Khmer 00-19-44-73. Vous avez dit ceci, je cite, lors des réunions, on faisait toujours des procès-verbaux envoyés aux dirigeants du centre. Cependant, en 1979, le centre a ordonné de détruire toutes les archives et tous les procès-verbaux qui étaient les plans du centre. Je le savais, car j'étais membre du parti. On a détruit les archives en les brûlant. Et je le faisais aussi. Est-ce qu'il y avait beaucoup de documents, monsieur, à détruire à ce moment-là? Rob Campuchia, để đặt non đòi đại địch châu nó phải chạy như con tàu nó ngày xa tọt luôn cho mấy vấn mình hết tục thế dù cái ôm plan cho lại đột cho nó hay nhưng mà khi ông để trong lăng mà để dê trong suối ấy nó khi ông vào về liệt cân lại thì dê tàu về lục lục phát khát nó từ lá cá từ tua dồn bán nó chẳng rương nắng cứ rương bật đây chẳng bật khi mình dễ khi mình sẽ trà bật bài thả thì dễ ấy rồi rồi còn cọt không chết tăng bật về kha để khi mình miền cáp lịch lực hoàn thì lòm ấy nắng sông cùng vô chia chấm nát cá ấy và còn thả rương đấy cứ bật đây cứ ai cái xa đôi giờ thâu cho thâu thả sông ngắt bò bạn bò ấy chẳng nắng đột tịch tí hoài mình tục thế chả anh kia hay rồi được cho nó hay nó cá bớt nè được rồi merci. Vous avez parlé de votre peur assez longuement tout à l'heure. Est-ce que les gens se surveillaient les uns les autres pendant le régime des Khmer Rouge? Khnông rồi bóp mẹ khóm đi sầm lúa bị khát đau mấy thì dễ bị lừa cả tiền tiền vài tỷ tiền đó. Cứ ta mưa kia là hốt nên là thứ ấy mình ó có sang kia, có sang kia cây lụm ó kia cá bứt nè đầu mẹ khóm nó bật thời thì dễ đi vào bị cá bị chung cá ấy nắng cái ở bị chung chìa bụa chìa cầm tập bay ngay mà đón nó không biết về dạ sáng thì chẳng lương mấy ngày để tập thấy lại thứ ấy mỗi cái thùng lại khóc lại mình trầm trâu đấy cả bớt đó. Je remercie. Vous avez indiqué à plusieurs reprises au juge d'instruction, mais aussi ici, dans cette enceinte, votre désir de raconter le plus possible de choses. Nous avons posé beaucoup de questions. Est-ce qu'il y a quelque chose que vous voudriez ajouter et que nous aurions oublié de vous demander? ដល់ជូនអ្វីពាន់មានអ្វីបន្ថែមទៀតដែរទេពេលនេះតល់ខ្លួនខ្ញុំបានជម្រាបជូនហើយខ្ញុំបានជម្រាបជូនអង្គសាវនាការនិងអាយដាមប្រធានថាសុខភាពខ្ញុំក៏មិនបានដែរតែខ្ញុំចិត្តចង់ព្រោះការរងគ្រោះនេះខ្ញុំបានជម្រាបជូនថា
rong kro mình men tại chốn rum chia tê xong bay tại nhom chua thì hiền hay bong ôn nhom để nấu tam bùn than nè đó là phê để tranh cái mình đang thả bong ôn miền sập từ cô chụp nó còn miền sập chả nó có buồn nó đôi chốn rum chia tê phụ mình đang giang mấy bạn chỉ miền sập chẳng hay bị đau mỏ đôi chỉ bong chỉ đồn mùi nhom ấy nắng sạt đạn rồi taxi bị đám sóng và mình taxi nắng chạy từ thư nhẹ nghe chạy từ thư ai kêu mấy giờ ruộng cà sầm lấp cho luôn kia chẳng ấy bàn ngày nắng nhom miên ở tây tạ phiệp chi con thì hiên bọc mày có ho mấy hết ấy bàn chỉ ngày nít nhom khà hán trong răng tầng sông có phiệp chứ ai nhom chứ nên mình miên khay và rong tế nhom mình rừng phăng tê còn này trong chồng này dễ nít thà chôn ruộng chiết cỏ ruộng tục đây to luôn khi nhom đây chiết thì hiến nè cỏ ruộng tục về từ nia đối chôn ruộng chiết thấy cầm cua xa khi nhom đi cỏ bạt bằng đôi khi nia đối chôn ruộng chiết chẳng ai bạt trong một bậc hai vì hết phần ấy ôi khơi nhảy chẳng ai bạt nhom miên chân nói muối đây là dễ bìm sầu nói những việc chọc nó thì dễ thả mê được bọc nhóm đôi chỉ khá để có phong ọt trong này chứ thả bê lúc bê của phong ọt căn đại rừng băng đó bê to suối nó tức trong việc chọc nó mình khóc đôi bê xa bó xong đại dụ để chú lúc miền bê xa đấy người ta ngày ní bên cót và ngày khỏi tóc ọt tù xong đây xong nào chứ vui bọc ồn mẹ hò mấy thả ngày ní bên cót và ngày khỏi về nè anh khục nè bà con nè đôi khuôn khi ông to lấy nè bà sân nè chia mình rút ra mình non con thọp chánh đấy tự kiểu khói bài viên khi ông đấy hay đó con thơ khi ông bà đấy tự kiểu khói con thơ khi ông bà con phụ con nó ngọt tí tí ó chập hong bánh dùm lập hong miền tra và nấy chẳng hãy bàn chìa khi ông khuôn khi ông to lắng ban sở xe lịch khát mô đô la ca ông bộ rê cho nông chùm đạc ní là xong chui đập bay chia phần lư ở thờ bê lia ní bờ dùng vệ báo vợ nhóm cả lúc nhóm rừng băng cả vì bọn phân vì bọn bấy ní nhóm cả chọn chăm có nhóm chọn chăm chả ấn hề lâu ní bờ xùm nua thờ viên tích nhóm ạ tha thì bài mò đấy rồi lục về nhà lục xua vì sao lại ta về anh thích linh khuất bá ở chấm vùng về khá đè chẳng bà khi nhóm dùng hiếp tha mê đắc nôm bọc nhóm cứ còn đôi khá cái chắc ở trong đây chẳng ở để nà xí côn chào em nhé chẳng bà khi nhóm sập mai khơi tha tục bày khi nhóm hỏi ngay nhóm miền tô chọc nó bọn này kia khi thư tam bọn mình chia mê bọc mình. Và tới khi đâu ta ọ côn rìa ở tha vì bán xong ngay chẳng thủ khi đâu lúc bạn chụp một côn khi nhóm chụp chào khi nhóm ọt ở ba ọt ở ba thủ lấy nó cứ lấy ọc rùm một nút chẳng ấy thôi ở khi nhóm bán mơ thì phâu lâu nên miền phân là lại là o chẳng ăn thì phâu ăn ấy chẳng tấu chẳng thử ôi cuộc bà khi ông mất bia rong bọc khi ông có sầm mây để... Monsieur và lúc xã xấy khi ông xông cặp xâm đầy là ba lúc tôi vừa tha vậy để lúc rịp rộp nó cứ vì tranh bị rộp khăn này cho năm chất sập rộm đó cho năm chất sập rộm buồn hơi tôi chỉ dàng là cả đá khi ông xông ọ quân cho bố về phía tiền ở ba lúc và bán đó chun tờ là cả này xông ọ quân cho ra này lúc bán cháu tên năng xung nô đại dân khi ông bán cháu xua xông ọ quân lúc bà thiền bà ọ quân lần này đó là phía xong lúc mông xâm rạng đại hay hay ông chung bè cả xâm rạng một phía này tì chắc phía này tới hốt đồng mông đọc mùi qua một phần tí tôi mà chưa cho vinh nhà mình bằng to cái tầm là ca sạm là ca hay ăn một đẹp thì cũng khen nòm lục của xã xây cho cần tổ đồng chấm mẹ đã xây được đẹp chấm điếng được nòng lòng phía chụp tầm rạn đi hay là ngồi chơi con tôi lọc một căn cái này thấy cam thông tục sạm là ca đi vinh nơi về liềm màu bàn cầm nọt bằng mánh cứ mong đọc mùi qua một phần tí là xâm rạn cho
Xong cao chờ.